Amen. Iawn, wel. Trowch gyda fi i lyc penod 5. Yn lyc penod 5, cyn i ni edrych ar lyc penod 5, wnawn ni atgoffa'n hyn yn y beth ni wedi edrych yn barod. Yw hwn yn rhy uchel neu yn iawn? Yn iawn. Dyn ni wedi bod yn gweld, os ych chi'n edrych reit yn ôl, i'r dechrau wrth gwrs, dyn ni wedi gweld yr angylion, neu Duw trwy angylion yn rhybuddio ac yn rhoi neges i ni. Mae'r arglwydd Iesu, mae'r Meseia mynd i ddod, mae'r Iesu wedyn yn dod, genedigaeth Iesu, ac yna ni'n gweld Iesu yn dechrau weinidogaeth. Nathon ni weld e'n cael ei fedyddio, os chi'n cofio. Nathon ni weld wedyn Iesu yn yr anialwch. Dyn ni wedi gweld Iesu'n felly'n cael ei demtio ac eto heb bechod. Dyn ni wedi gweld Iesu'n cael ei wrthod fel proffwyd yn Nazareth, os chi'n cofio hynny. A wedyn yn dechrau'r weinidogaeth yma yn dysgu a datgan pwy yw fel Meseia, yn gorchymyn ysbrydion aflan mas o ddyn wrthos diwetha, wnaethoch chi edrych ar gyda Steff, iechau lot o bobl a mynd o gwmpas y trefi a'r pentrefi yna yn dweud wrth bobl am deyrnas nefoedd ac am y newydd da. So, dyn ni wedi cyrraedd penod 5. A nawr, ni'n dechrau edrych ar ymwneud Iesu gyda unigolion, ac yn enwedig fe nawr yn dechrau sefydlu ei ddilynwyr, ei ddisgyblion. A just amlinelliad syml iawn o beth dyn ni newydd ddarllen. Edrychwch ar y darn eto, 1:16, i ni'n gweld fod y dyrfa'n tyfu. Mae Iesu'n ffindio fe'n anodd nawr, dechrau cyhoeddi'r newyddion da i bobl. Pam yn ni'n meddwl? Pam yn ni'n meddwl hynny? Wel, mwy na thebyg, achos bod pawb wedi dechrau gweld ei allu fe i wneud gwirthiau. So mae pawb eisiau dod ato fe, maen nhw eisiau ymwneud personol gyda fe. Iachafi, bwra'r cythreiliad mas o hynna i ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae yna buzz o gwmpas Iesu. A felly be mae'n neud? Mae'n gweld fod Seimon Pedr a'i ffrindiau newydd ddod nôl ar ôl shifft caled o bysgota. A mae'n gofyn iddyn nhw, reit, allwch chi fynd â fi mas jyst yn bach yn y cwch i roi rhyw fath o wahaniad a platfform i fi, pwlpit bach ar wahân, fel bod pobl ddim yn heidio i gwmpas ond yn cael clywed. Ac yna, a oedd hwnna yn taro fi, lle bod hwnna ddim wedi taro fi'n gymaint o'r blaen, ond bod dychmygwch y frwydr oedd gyda fe nawr, unwaith oedd pobl yn gwybod beth oedd gyda fe i'w gynnig yn gorfforol, o'n nhw moyn hwnna trwy'r amser. O'n nhw moyn yr iachad, y sylw, y gwirthiau. Ond oedd beth oedd Iesu rili eisiau iddyn nhw gael, sef bywyd tragweddol, ond rhywbeth oedd yn dod trwy gredu, trwy ffydd. A beth rili moyn iddyn nhw wneud oedd clywed. Nid profi gwirthiau ar y pryd yn unig, ond oherwydd ei drigaredd, bydde fe wedi bod yn anodd iawn iddo fe i beidio mewn gwirionedd a iachau a gwella fel i ni'n dod i weld. Beth bynnag, mae e'n siarad, mae e'n gorffen siarad, ac ar ôl y sesiwn ddysgu pregethu, dyma fe'n dweud wrth Pedr a'r criw, reit, off a ni'n mynd i fynd yn ôl i bysgota. Mae Pedr yn gwneud hynny oherwydd fod Iesu'n dweud, ac wrth gwrs wrth iddyn nhw mas, maen nhw'n dal cymaint o bysgod, mae eisiau cwch arall i ddod ati nhw. A ymateb fe a Iago a Ioan yw bod nhw'n rhyfeddu, a mae Pedr yn dweud rhywbeth penodol, dos ymaith oddi wrthyf, oherwydd dyn pechadurus o'i fi arglwydd. A mae Iesu'n ymateb trwy ddweud, paid ag ofni o hyn allan ti'n mynd i fod yn dal dynion. Ymateb eitha od i beth mae Seimon Pedr newydd ddweud. A felly mae a y ddoi arall yn gadael popeth ac yn dilyn Iesu. Yr ail hanes wedyn, os chi'n cofio, y dyn yn llawn gwahanglwyf, disgrifiad diddorol, eto yn llawn o'r gwahanglwyf. Cyfed, y syniad mae, dim cornel ono fe heb y gwahanglwyf arno fe. Yn dod at Iesu a mae e'n ymbil am iachad. Mae e'n cydnabod dau beth, fod Iesu'n abl i achub, ond hefyd fod ei iachad yn dibynnu ar p'un mae Iesu'n dymuno iddo fe gael iachau neu beidio. Os mynnu, gellu fy iachau. Neu fy nglanhau, sori. A mae Iesu'n amlwg yn dymuno, a mae e'n gwneud hynny, ac yn gorchymyn i'r dyn wedyn i fynd i ddangos ac i gydnabod ei lendyd
yn y demo gyda'r offeiriad. A mae'r hanes am Iesu, wrth gwrs, y sôn am Iesu yn ymledu fwy, ac eto be mae Iesu'n yn dymuno gwneud fwyaf, encilio a gweddio. Eto falle yn dangos y tensiwn yna rhwng fod e'n gwybod mae wedi dod i'r byd i fod yn oen, i fod yn dawel, i fod yn ifydd ac i gael ei groesoelio, ac eto mae wedi dod i ddatgan gogoniant yr arglwydd, fe a'i dad, ac i hysbysu ni bod y deyrnas wedi dod yn agos. Felly, be ni'n mynd i wneud bore yma yw jyst ystyried cwpl o bethau sy'n codi o'r testun a gobeithio bod ni wedyn yn mynd i fod yn ymuno gyda Pedr, Iago ac Ioan yn rhyfeddu ar yr arglwydd Iesu. Y peth cyntaf te, beth yw bwriadau Iesu fan hyn? Beth yw ei fwriadau fe? Mae Iesu fel petaiau wrthi ar daith bregethu, a mae fel petaiau jyst digwydd bod yn gweld Seimon Pedr ar yr ochr fyna gyda'r cwch wedi gorffen ei shifft, a mae fel petaiau jyst yn manteisio ar y cyfle i ddefnyddio'r cwch yma fel platfform i'w bregethu. Oedd yn atgoffa fi tym bach o y ffordd mae Iesu'n delio enghraifft gyda y wraig wrthffynnon Jacob. Mae e'n dod ati fel petai'n chance meeting. Maen nhw wrth y ffynnon, a mae e'n gofyn iddi hi, allu di roi dŵr i fi, please. A mae yna elfen o bod e'n edrych i ni yn sicr fel digwyddiad cyffredinol lle mae Iesu'n dod ar draws y bobl yma, a mae nhw'n ei ffafr iddo fe. Ond mae'r gwrthwyneb yn wir. Mae Iesu yn gwbl fwriadol fan hyn. Nid hanes lle mae digwydd bod wedi dod ar draws Seimon Pedr yw ond hanes lle mae'r arglwydd wedi chwilio Seimon Pedr mas yw Mae yn mynnu, fel oedd e'n mynnu gyda iachau y gwahan glwyfyn, yn mynnu bod e'n amlygu ei ogoniant i Seimon Pedr. A mae'n dod at y bobl yma, y pysgotwyr cyffredin, Seimon, Iago ac Ioan, mwyn eu hachub nhw. Nhw yw rai sydd gyda fe mewn gog. Nid bod e ddim a chonsern ac yn dymuno ymwneud â'r dyrfa, ond mae'n dod yn glir i ni yn y weinidogau sydd gan Iesu ac yn ei eiriau fe i y disgyblion bod e wedi dewis nhw. Bod e wedi dewis mewn gwirionedd pob un ohono ni sy'n iddo fe. Mae nid jyst digwydd bod ar y llwybr oedden ni, hynny yw. Fel byddwn ni'n dod i weld nes ymlaen yn lyc pan mae e'n mynd at Zaccheus. Mae'n gweld Zaccheus, ond mae hefyd yn gwybod bod Zaccheus yna. A chi'n cofio beth mae'n dweud? Tyr di lawr, mae'n rhaid i fi fynd i dy di. Mae'n rhaid i fi fynd i dy di. Nid bydden ni'n hoffi, neu bydde fe'n neis, neu bydde hwnna'n well dy fi neu unrhyw un arall. Na, dwi wedi dod mewn gwirionedd i ddod i dy di. I gael cymdeithas gyda ti, i amlygu pwy ydw i a beth yw mhwrpas i ti. Mae Iesu'n gweddio yn Ioan 17 adnod 6. Sori, dwi ddim wedi rhoi dyfyniadau i Geraint heddi, so mae'n mynd i orfod sgano'n gloi cyn cyfieithu. Mae'n dweud yn Ioan 17 adnod 6, yr wyf wedi amlygu dy enw i'r rhai a roddaist i mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddent ac fe roddaist i mi. Mae Iesu'n disgrifio ei ddilynwyr fel pobl sydd gan Dduw yn barod wedi cael ei rhoi i'r arglwydd Iesu fel rhodd. Ydych chi fendigedig yw hwnna? Ydych chi rioed wedi meddwl am eich hunain fel rhodd gan Dduw i'r arglwydd Iesu? Dim llawer o rhodd, os chi'n edrych ar yng nghalon ni. Ac eto, mae e'n gweld ni fel rhodd. Chi fendigedig yw hwnna. Ond mae e hefyd yn darlunio i ni, mae nid damwain ydy ni, neu nid cyd-ddigwyddiad yw bod ni wedi dod ar draws yr arglwydd Iesu fel petai. A rhywbeth hyfryd am yr efengil yw bod ni'n gallu gweud dau beth sydd i weld yn cyferbynnu eu hunan, neu ei gilydd, ond dyw nhw ddim. Allwn ni ddweud yn gyntaf, dwi ddim yn gwybod pam fod yr arglwydd wedi fy newis Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n gwybod bod e ddim oherwydd pwy ydw i, dwi'n gwybod hynny, ond dwi ddim yn gwybod pam bod yr arglwydd wedi dewis yn achub i.
Ond yn ail dwi'n gallu dweud, ar yr un pryd, dwi ddim yn ddamwain. Dwi ddim yn gyd-digwyddiad. Dwi ddim yn afterthought. Mae Duw yn fwriadol yn y ffordd mae e'n achub, ac yn achub trwy ras. Ac felly, os ych chi'n eiddo i'r arglwydd Iesu, mae Satan yn aml yn pigo yn ein meddyliau ni, bod ni'n gwybod yn iawn bod ni ddim yn ddigon da, a bod ni'n anheiddiannol. A mae hwnna'n wir. Ond y pwynt yw, nid dyna sydd yn bwysig. Nid dyna'r rheswm pam mae'r arglwydd wedi'n dewis ni, a dyw e ddim yn newid y ffaith fod yr arglwydd yn fwriadol wedi'n dewis ni. Cofiwch hynny. Ac yn fan hyn, dyn ni'n gweld fod yr arglwydd yn fwriadol wedi dod mwyn i'r rhain gael gweld ei ogoniant e. Mae Iesu'n mynd mlaen i ddangos, fel byddwn ni'n gweld mewn munud, gogoniant Iesu Grist, fel yr arglwydd. A sut dyn ni'n gwybod bod ni wedi cael ein dewis? Bod ni'n gweld ei ogoniant e. Bod ni wedi gweld e, bod wedi agor ein llyged ni i'w efengyl e ac i'w berson e, a'i waith e. A felly, os ni wedi profi hynny, chi'n gwybod chi wedi cael eich dewis. Mae'r ysbryd wedi dod i breswylio yno ni. Clod i'r arglwydd am hynny. Ac yna, os chi'n cymaru hynny gyda'r hyd yn oed y gwahan glwyfyn, mae beth mae e'n dweud yn ddiddorol iawn. Mae e'n dod a mae e'n erfyn, began. Hynny yw, mae'n amlwg eisiau cael ei achau. Ond mae beth mae e'n dweud yn rili diddorol. Syr, os mynnu gellu fy nglanhau. A mae'n dangos dau beth. Mae'n dangos yn gyntaf fod e'n credu fod Iesu yn gallu glanhau. Bod Iesu'n abl i lanhau. Good start, right? Ond yn ail, mae'n dangos fod e'n gwybod fod ei lanhad e'n dibynnu ar os yw Iesu'n dymuno gwneud neu ddim. Hynny yw, mae'n deall rhywbeth o arglwyddiaeth Iesu Grist, o gynllun Duw, a bod y cyfan yn ddibynnol ar fwriad Duw a gras Duw yn Iesu Grist. Mae e'n plygu iddo fe. Mae'n dweud, dyw e ddim lan, sy'n ots faint mae moyn, mae e'n dibynnu ar pennau mae Iesu'n mynnu. Os mynnu, mi gaf fi fy nglanhau, achos ti'n abl i fi gael fy nglanhau. Na chi ffydd sydd gan y dyn yma. Chi ffydd. Bod e'n nabod yr Iesu yn y fath ffordd, yn ymwybodol yn credu mai dyma pwy yw yr arglwydd. Sy'n ots faint mae e'n yn dymuno yn ei galon cael ei achau. Dyw e ddim yn mynd i gael ei achau. Ond i bai bod y Iesu yn dymuno bod e'n cael ei achau. A felly mae e'n pwyso ar yr arglwydd Iesu ac ar ei ras, ar ei drigaredd ac ar ei fwriadau da fe. Mae'n wers i ni gyda llaw wrth i ni feddwl am bwyso ar yr arglwydd Iesu. I ni'n pwyso ar ei natur ac ar pwy yw nid ar beth ydyn ni, a beth sydd gyda ni i'w gynnig. Mae'n esiampl gwych i ni fan hyn o beth yw ffydd yn yr arglwydd. A beth i ni'n dod i weld am fwriadau Iesu dros y dyn yma, mae e'n mynnu ei lanhau. Mae e'n dduw trigarog a graslon. Mae e eisiau fod y dyn yma, wrth iddo fe ddod mewn ffydd, yn profi iachad, yn profi daioni yr arglwydd. A ni'n gallu gweld natur Iesu mor glir fan hyn ag ni, achos wrth gwrs mae e'n dymuno iachau y dyn yma sy'n dod ato fe ac yn ymddiried ynddo fe. Oherwydd Iesu, mae e'n dduw cariad, mae e'n dduw graslon, mae e'n dduw sydd yn dymuno fod pobl yn profi daioni ohono fe. Mae e'n plaid ni. Chi'n gwybod, peth arall mae Satan yn dymuno i ni wneud yw meddwl fod yr arglwydd Iesu yn begrudging rhywsut. Fel petai ni mewn gweddi yn trial perswadio Iesu i'n helpu ni. Os ych chi yn gweddio fel na, byddwch yn ymwybodol mai nid dyna'r gwir. Deallwch bod chi ddim yn trial perswadio Iesu i wneud y peth iawn fel petai. Na, mae e'n gariad personified. Mae e'n ddaioni personified. I ni'n dod ac yn plygu i'w ewyllus ac i ni'n dod i geisio i ras a'i drigaredd ar ein rhannu a dros eraill. A weithiau, dyw e ddim yn mynd i wneud beth i ni'n gweddio ac i ni
yn gallu cael ein temtio eto i feddwl bod hynny'n golygu fod Duw ddim yn dymuno i'r person yna gael ei achub neu brofi gras. Ond y gwirionedd yw, i ni mor fach, i ni ddim yn gallu deall na gweld y byd fel mae e'n gweld y byd, a fel mae'n gweld pobl, a fel mae'n gweld amser. Ac yn yr adegu yna, mae rhaid i ni blygu i'r ffaith bod ni ddim yn gwybod a ddim yn deall, ond bod e'n Dduw. Plygu iddo fe. Ond beth i ni yn gweld yw fod bwriadau'r arglwydd yn gwbl fwriadol ac yn gwbl ddionus fan hyn. Mae'r ddau beth yna'n wir. Yn ail te, beth yw maint grym Iesu? Beth yw maint grym Iesu? Mae Iesu yn amlygu ei rym yn y ddwy hanes. Yn gyntaf te yn y cwch, mae hwnna'n amlwg nag yw e, mae Pedr wedi bod wrthi drwy'r nos a mae'n golchi rhwydi, right? Mae'n paco lan, na beth mae hwnna'n golygu, bod mae'n mynd i roi rhwydi gadw a mae eisiau mynd i'r gwely. Ac beth oedd wedi taro fi fan hyn, chi'n gallu dychmygu falle, chi wedi bod wrthi trwy'r nos yn gwneud rhywbeth, yn pysgota, mae'n waith caled, a mae'n discouraged achos dyw e ddim wedi dal unrhyw bysgod, sy'n byd na. A wedyn mae Iesu'n dod ac yn gofyn, allwn ni ddefnyddio'r cwch, please, mwyn cael rhwyfad i'r pulpit. A mae'n siŵr pryd hynny bod e'n dechrau meddwl, fi'n exhausted. Right? Ond mae'n fodlon wneud. Chwarae teg, mae'n fodlon wneud. So mae wedyn yn gwrando ar Iesu'n yn pregethu. A mae'n siŵr hyd yn oed pryd hynny byddwn ni'n mynd syni, os oedd e'n dechrau nodan off, ac dechrau blino. Cofiwch, mae wedi bod wrthi trwy'r nos. Mae'n gwrando ar Iesu'n dysgu, a wedyn ar ôl hwnna eto, mae'r arglwydd Iesu'n troi at fe, mae'n reit, ni'n mynd nôl mas i bysgota nawr. Fi eisiau ni'n mynd nôl mas. Allwch chi ddychmygu, siŵr fydde'n teimlo fel, beth? Pryd i fi'n mynd i gyrraedd y gwely yma? Ond ar yr un pryd, mae'n fodlon mynd, mae'n gweld rhywbeth o awdurdod Iesu a mae'n plygu. Mae'n adnabod Iesu fel athro, mae'n fodlon gwneud. A maen nhw'n mynd mas, wrth gwrs, a mae Iesu'n dweud wrtho fe beth i wneud i daflu rhwyd mas yn y lle dofn yma. A mae e'n gwybod, mae e'n bysgotwr, right? Mae e'n gwybod fod yna ddim chans dal pysgod fan hyn o safbwynt naturiol. Right? Mae'n ddigon anodd dal pysgod yn y nos, heb sôn am yn y bore. Nawr mae e wedi blino, dyw e ddim ar ei ore, ond hefyd does dim pysgod wedi bod yn y golwg. Ac wrth gwrs, beth sy'n digwydd, maen nhw'n cael y fath ddalfa, y fath catch, fod dau gwch yn gorfod dod, achos bod y rhwydi mor dro, mor llawn o'r pysgod yma. Mae fel petai y pysgod wedi neidio mewn i'r rhwyd, nid bod nhw wedi dal y pysgod, ond fod y pysgod wedi dewis dod i mewn i'r rhwyd iddyn nhw. Ac wrth gwrs, mae nhw i gyd yn gwybod y pysgotwyr profiadol yma, mae gwerth sydd gyda ni fan hyn. Gwerth yw e. Nid rhywbeth arferol yw hwn, nid cyd-ddigwyddiad yw e, gwerth yw e. A beth mae'r werth yma wedi dangos iddyn nhw? Fod Iesu'n arglwydd, fod Iesu'n dduw y greadigaeth, fod Iesu yn abl i wneud y fath beth. Mae'n amlygu rhywbeth o'i ogoniant yn iaith y pysgotwyr, achos maen nhw'n deall pysgod. Mae hwnna rili wedi taro fi. Mae'n siarad i iaith nhw, ar ei lefel nhw. Bydden nhw fel pysgotwyr yn deall, mae dim ond gwerth oedd hyn. A beth yw ymateb nhw pan maen nhw'n gweld pwy yw Iesu, nid dyn cyffredin, ond Duw mewn cnawd o'i blaenau nhw. Adnod 90. Pan welodd Seimon Pedr hyn, syrthiodd wrth luniau Iesu gan ddweud, dos ymaith oddi wrthyf oherwydd dyn pechadurus o'i fi ar y glwydd. Yr oedd ef a phawb oedd gydag ef wedi ei syfrdanu o weld y llwyth pysgod yr oeddent wedi ei dal. Ar un modd Iago ac Ioan meibion Zebedeus a oedd yn partneriaid i Seimon. Beth yw ystyr ei ymateb e? Wel, wrth iddyn nhw weld pwy yw Iesu, y sylweddoliad, dyma Duw. Duw ei hun o fy mlaen ni. Mae gyda nhw'r ymwybyddiaeth yma yn sydyn o nid yn unig pwy yw Duw, ond pwy ydyn nhw. Mae'r Duw yma sydd yn gwybod popeth ac yn gweld popeth sydd yn gweld fy nghalon ni o mlaen ni. Ac os mae dyma beth yw glendid,
Fi'n gwybod beth sydd yn ynghalon ni, os dim cuddio hynny oddi wrth Dduw. Oedd y math yma o ddatguddiad yn neud i fi feddwl am rai o'ch chi sy'n sa'n hoffi superheroes lot, ond mae rai o'ch chi yn fi'n gwybod, so fi'n siarad eich iaith chi nawr. Dychmygwch, chi'n gweld weithiau yn digwydd, pan mae rhywun mewn perygl, rhywun mae superhero yn ei garu, fi ddim yn cofio henw enw, Lois Lane a Clark Kent, enghraifft nawr, right? Superman. Mae Clark Kent, sef Superman pan mae'n cuddio, pan mae'n gweld Lois Lane mewn perygl, weithiau does dim amser iddo fe allu newid mas o'i disguise, sef spectol, i weld, mwyn gallu achub y person yma fel Superman. So beth mae'n neud, mae'n gorfod achub hi fel Clark Kent. A mae'r un peth yn digwydd fi'n credu gyda Peter Parker, Spider-Man, a beth bynnag yw enw yr un mae e'n caru. Ysgrifennu eisiau gweithio fi? Neb yn gwybod? Na, ddim yn bwysig. Gwen. Na ni. Gwen, dyna ni. A'r pwynt yw hyn, mae Iesu fan hyn, wrth ymuno bod nhw'n gweld, mae fel petai, dim Clark Kent ydw i, ond Superman fel petai. Ac yn amlygu ei natur a'i allu iddyn nhw, dyw e ddim yn cuddio, mae eisiau iddyn nhw weld. Maen nhw'n dod i ddeall pwy yw Iesu, ac yn sgil hynny, maen nhw'n gwybod, dwi mor anheilwng i ddod ac i fod o flaen y Duw sanctaidd yma. A dyw hwnna ddim yn brofiad unigryw gyda llaw. Achos trwy gydol y Beibl, i ni'n gweld pethau tebyg yn digwydd. Mae Ioan, enghraifft, yn datguddiad 17 falle fi'n credu pan mae e'n dod wyneb yn wyneb â Iesu, yn syrthio lawr fel petai'n farw, mae'n gweud wrthyn ni. Wrthod wyneb yn wyneb ag ogoniant Iesu Grist. Eseia 6, nathon ni edrych ar hyn ddim sbel yn ôl, pan mae e'n cael golwg ar yr arglwydd ar ei orsedd, chi'n cofio? Beth yw ymateb e? Gwai fi, mae ar ben arnau. Dyn a'i wefusau'n aflan ydw i fi. A byw ymysg pobl a'i gwefusau aflan. Ac rhywbeth fel yna. Rwy'n byw ymysg pobl a gwefusau aflan, ac eto dwi a'n llygad yn hun wedi gweld yr arglwydd. Wrth weld glendid Iesu, gogoniant Iesu, mae'n amlygu rhywbeth o'n cyflwr ni. I ni'n dod i ddeall beth yw purdeb, beth yw glendid. Tybed ydy ni wedi gweld Iesu a'i ogoniant. Os ydy ni, dyle bod un ymateb ni ar ryw bwynt wedi bod fel Seimon Pedr. Nid dweud mae wrth gwrs ceroma, beth mae'n gweud yw, arglwydd cadw bant o'na fi, achos sa eisiau bod ymryntni fi yn effeithio arno ti, dwi'n anheilwng. Ond chi'n gwybod beth sy'n fendigedig ac yn cael ei ddarlunio i ni yn hanes y gwahan glwyfyn? Mae glendid Iesu yn gryfach na'n bryntni ni. Achos mae glendid Iesu yn ei lendid, mae'n gallu dod â cyffwrdd ar ysgwydd y gwahan glwyfyn, heb fod e'n cael y gwahanglwyf, a mae'n gallu iachau y gwahanglwyfyn. Mae Iesu yn amlygu ogoniant i ni, dyw hwnna ddim yn neud Iesu'n amhir. Beth mae'n neud yw, mae'n abl i'n gwneud ni yn byr. Na chi fendigedig yw hynny. A dim ond Iesu wrth gwrs sy'n gallu gwneud hynny. Dim ond Iesu sy'n gallu glanhau. Dim ond Iesu sydd â gogoniant i'w amlygu. Nawr, yn hanes y gwahan glwyfyn wedyn, yn ddiddorol iawn, fel wedys i, mae e'n estyn ei law a cyffwrdd arno fe. A beth ni'n gweld am rym Iesu fan hyn te, mor ymys yw Iesu? Wel, mae Iesu mor ymys bod e'n gallu dadwneud, neu'n gallu adfer effeithiau'r cwymp. Bod a ni'n aml ddim rili'n meddwl am y pethau yma, ond mae e'n bwysig iawn. Mae Iesu nid yn unig yn gallu rhoi bywyd i'n eneidiau ni, ond mae e hefyd yn adfer y corfforol. Pan fyddwn ni yn y nefoedd, mi fydd gyda ni gorff, y corff yma wedi ei adfer yn berffaith. Mae e'r gallu i adfer yn gorfforol. Mae e'n dadwneud neu adfer, be bynnag chi eisiau defnyddio fel term, oherwydd bod e'n rymus i wneud hynny. Mae'r pethau mae wedi creu yn ei rym, mae e'n adfer yn ei rym.
Mae'n gallu gwneud yn berffaith, mae'n gallu gwneud yn iawn y pethau sydd wedi cwmpo yn ddarnau a wedi cael ei gwneud yn llanast oherwydd fy mhechod i, ein pechod ni. Na chi rymus yw'r arglwydd Iesu. A mae'r holl bethau yna mae'n gwneud yn darlunio hynny. Fi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni'n gweld hynny yn ei weinidogaeth. Dyw'r iachau yma nid yn unig yn dangos ei rymau dros y corff, ond ei allu fe i wella'r corff. Nawr, yn yr achlasuron yma, dyw e ddim yn gwneud e mewn ffordd tragwyddol, yw e? Hynny yw, mae'r bobl yma mewn iachau, maen nhw dal yn mynd i farw yn gorfforol nawr, ond y rhai sy'n eiddo iddo fe, rhai sy'n trystio iddo fe, fydd y corff marw yna'n cael ei adfer i fywyd tragwyddol rhyw ddydd hefyd. Dyna mor rymus yw ein harglwydd ni. Mae'n rymus dros yr enaid, mae'n rymus dros y greadigaeth, mae'n amlygu ei rym i Pedr, Iago ac Ioan, ond mae hefyd yn amlygu ei rym i'r gwachan glwyfyn yma, ei rym dros y corff. Yn drydydd, mae yna gyferbyniad a mae yna debygrwydd. Un contrast ac un peth sydd yn debyg yn yr hanes. Y cyferbyniad yn gyntaf te, sylwch, dyw Pedr ac Iago ac Ioan ddim i weld o gwbl yn ymwybodol o'i hangen nhw am Iesu. Does na ddim dod at yr arglwydd Iesu. Iesu, plis wneud i ddod ato ni. Tyr di mewn i fy nghwch chi. Tyr di siarad gyda fi. Tyr di bysgota gyda fi. Na, does dim ceisio. Iesu sydd yn ei ceisio nhw. Cytuno? Gret, good start. Does dim ymwybyddiaeth nes fod Iesu yn amlygu ei hunan o'i bryntni nhw. O'i hangen nhw am yr arglwydd Iesu. Ond wedyn y cyferbyniad yw edrychwch ar y gwachan glwyfyn. Mae rhaid bod a'r awgrym fi'n credu fan hyn yw bod wedi bod yn gwrando ar Iesu'n pregethu yn y cwch. Achos mae e'n dod at Iesu ar ôl iddo fe ddod yn ôl ar ryw bwynt ac yn dweud, os mynnu di, gallu di fy nghanhau. Mae wedi gweld rhywbeth o berson a gallu Iesu Grist. Mae'n dod mewn ffydd, mae'n ymwybodol iawn o'i angen un o'i anghenion yn sicr am lanhad, a mae'n dod a mae'n ceisio'r Iesu am hynny. Ond y gwir yw, yr hyn sy'n debyg yw mewn gwirionedd gras Duw sydd wedi arwain y ddau i'r un lle. Yn y diwedd, gras Duw, y peth sy'n debyg yw fod nhw'n gwbl ddibynnol ar ras Duw i'w hachub nhw. Chi'n gweld, oni bai bod wedi clywed rhywbeth neu gweld rhywbeth yn y lle cyntaf, bydde fe ddim wedi ceisio'r arglwydd Iesu, y gwachan glwyfyn. Sut oedd e'n gwybod i ddweud, os mynnu di, gallu di fy nglanhau? Achos mae wedi gweld neu wedi clywed rhywbeth yn y lle cyntaf. Sut oedd Pedr wedyn yn gallu ymateb yn y fath ffordd a clywed y geiriau yna, paid ag ofni, ti'n mynd i fod yn bysgotwr dynion, oherwydd fod yr arglwydd yn ei ras wedi dewis amlygu ei hunan iddo fe. A'r pwynt sydd gen i yw, mae'r arglwydd yn gweithio ym mhob math o ffyrdd, yn ein teithio ni, yn ei ymwneud e gyda ni. Mae yna rai yn chi, fel y dyn yma, chi wedi clywed rhywbeth falle, neu wedi gweld rhywbeth yn mywyd rhywun arall, neu yn eich profiad chi o fywyd, a wedi dod wedyn a ceisio'r arglwydd. Gras Duw yw hwnna. Mae yna rai yn chi sydd ddim wedi bod yn ymwybodol o'ch angen chi o gwbl nes bod chi'n gweld gogoniant Iesu Grist ac wedyn chi wedi dod i weld eich pechod chi a reality pwy ydych chi yn wyneb pwy yw Iesu Grist. Gras Duw yw hwnna. Excuse the pun, ond i ni gyd yn yr un cwch. I ni gyd yn yr un cwch yn y pen draw. Peidiwch â cymharu sut ych chi wedi cyrraedd y cwch, i ni gyd yn yr un cwch. Ond clod i'r arglwydd bod ni yn y cwch. Bod ni wedi profi gras Duw yn gweithio yno ni i ddod â ni ato fe. Ym mhob un o'r achosion yma, mewn gwirionedd Iesu sydd yn ein ceisio ni, nid ni yn ei geisio fe. Yn ola, does dim troi yn ôl. Mae yna newid clir ym mywyd y ddau grŵp o bobl fan hyn, Pedr, Iago ac Ioan a'r gwachan glwyfyn. A mae'n dystiolaeth i ni o'r ffaith does na ddim troi yn ôl, unwaith i ni'n dod wyneb yn wyneb ar arglwydd Iesu a'i ras e. Yn gyntaf te ar ôl gweld y wyrth yma,
Mae Seimon Pedr nawr, does dim troi yn ôl o fod e wedi gweld gogoniant Iesu Grist a fod e wedi plygu mewn embaras o'i bechod, rili, o flaen yr arglwydd Iesu. Ond eto mae e wedi profi gras achos mae'r arglwydd Iesu wedi dweud paid â gofni, dwi wedi dy alw di i fod yn ddilynwr i fi ac yn un sydd yn bysgotwr dynion. Mae gen i bwrpas i ti. Does dim troi yn ôl. Mae gyda yr arglwydd bwrpas gwell ar gyfer Seimon Pedr, Iago ac Ioan. Ond mae'r un peth hefyd yn wir i'r gwahan glwyfyn. O le byddai'r gwahan glwyfyn wedi dod? O gymuned bach o bobl mwy na thebyg, tu fas i'r dre lle byddai'r gwahan glwyfion. Lle doedd e ddim yn cael ymwneud gyda phawb arall. Le chi'n meddwl ath e ar ôl cael ei lanhau? Le chi'n meddwl ath e nôl i'r gymuned fach yno? Na. I ni'n gwybod lle ath e i'r demo. Yn ôl gorchymyn Iesu, mwyn datgan yn gyhoeddus a moli'r arglwydd yn gyhoeddus, fod yr arglwydd Iesu wedi ei lanhau. Datganiad cyhoeddus. Mae'r arglwydd wedi fy ngwella fi. A mae'n bwysig bod ni'n gweld yn achos y ddau, fod un yn alwad yn ogystal i fod yn ddilynwr Crist, i fod yn bysgotwyr dynion, mae'r ddau yn alwad i fod yn dystion cyhoeddus i waith Iesu Grist. Mae'r ddau. Okay? Mae un yn mynd i fod yn broffesiynol, os dych chi, fel apostolion. Di'r llall ddim. Ond dyw hwnna ddim yn esgusodi'r gwahan glwyfyn rhag dweud wrth bobl yn gyhoeddus yn y deml o flaen o'r offeiriad ac eraill wedyn, edrychwch beth mae'r arglwydd Iesu wedi gwneud drosto i. A mae'r un peth yn wir i ni. I ni weithiau eisiau cuddio tu ôl i'r ffaith, pan ni'n darllen am y disgyblion, bod ni sort of eisiau dweud, wel ond y disgyblion oedden nhw, ond nhw wedi cael eu dewis mwyn sefydlu eglwys Iesu Grist yn actau. Ond dwi ddim wedi cael yng ngalw i wneud hynny. Dwi ddim wedi cael yng ngalw i fod yn bregethwr neu yn apostol. Iawn. Ond ti wedi cael dy alw i fod yn oleuni mewn tywyllwch, i fod yn halen yn y byd. Ti wedi cael dy alw i ddatgan mawrion weithredoedd yr arglwydd yn a thrwy Iesu Grist. Mae yna dal yr angen yna, a dyna gyda llaw yw pwrpas bedydd. Mae beth y dyn yma'n cael ei alw i wneud mewn gwirionedd yn debyg iawn i beth i ni'n cael ei galw i wneud mewn bedydd. Datganiad cyhoeddus, dyma beth mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drostau. Dyma pwy ydw i nawr, fel dilynwr Crist. A mae'n bwysig bod ni'n dod i ddeall fod dim troi yn ôl. Dwi ddim yr hen berson o'n i oedd yn byw i'n hunan. Dwi nawr yr un sydd yn eiddo i'r arglwydd Iesu, sydd yn llys genad yr arglwydd Iesu, sydd yn oleuni ac yn halen ar y ddeiar, yn y byd, mwyn gogoniant Iesu Grist, nid fy mwyn ni. Allwn ni ddweud fod hynny'n wir amdano ni? Allwn ni fod yn onest gyda'n hunan, chwilio'n calonau, ydy hynny'n wir? Neu dwi dal eisiau treol cuddio tu ôl i ryw gelwydd a dweud, wel, nid disgybl fel Seimon Pedr ydw i, do'n i ddim wedi cael yng ngalw i fod yn un sydd yn bwydo defaid yr arglwydd Iesu. I ni ddatgan, i ni'n llys genhadon. Felly, clod i'r arglwydd am amlygu ei fwriadau i ni. Dyna y cwestiwn cyntaf. Chi'n gofio beth yw bwriadau'r arglwydd? Ei fwriad yw i ddod â amlygu ei ogoniant i ni. I ddod a bod ni'n profi ei drigaredd a'i ras. Clod i'r arglwydd bod e'n mynnu, bod ni'n cael ein glanhau. Yn ail, clod i ddew am ei rymau. Ei rymau fel arglwydd dros y greadigaeth, fel nath Seimon Pedr a Iago a Ioan ddod i weld. Bod e mor ymys. Ond hefyd y grym sy'n cael ei amlygu dros y corff gyda y gwahan glwyfyn yma. Corff ag enaid mae'n abl i ddelio gyda nhw. Clod i ddew yn drydydd am y ffyrdd dirgel a gwahanol sydd gyda fe o ddelio gyda ni mwyn i ni ddod at yr arglwydd Iesu. Ond yn fwy na dim, clod i'r arglwydd bod ni gyd yn yr un cwch.
yn bobl sydd wedi profi ei rasau. I ni'n ddibynnol ar ei ras e. Ac o'n i yn meddwl, mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny ynghyd-destun y bobl sydd ddim eto wedi dod i adnabod yr arglwydd Iesu. Mae eu teithiau nhw yn mynd i edrych falle yn od iawn. I ni'n profi rhywfaint o hynny nawr gyda rhai sydd yn dod ato ni a sydd wedi dechrau'r daith yna. Mae'n edrych yn gwbl wahanol i'n haith i yn dod at yr arglwydd, ac eto mae e mor glir fod gras Duw ar waith. Clod i'r arglwydd am hynny. Ac yn ola, clod i'r arglwydd fod dim troi yn ôl. Gweddiwch y byddwn ni'n byw fel y bobl mae'r arglwydd wedi'n galw ni i fod. Yn llys genhadon, yn oleuni ac yn halen, yn ser yn y tywyllwch, gogoniant iddo fe. Amen.